Nchege ntonta etenta ya Banyamira na Okongo ne type ye politician. Etata itigo isaransa na barai yanje tobo gengi. Etoke ngoteba gutori na barai to isaransa moto soro bwe gento ogosangio sensaire ominyo kirasi geto gochigota bya bantu na gento gete mbobekere. Iko tari muntu ora isaransa na barai bande mosoro bwe gento monyore momeke decision yerengia. Na ande nje botambe na murigereri na no mugwakiri. Gaki Okongo ta understand tichiko. Kero mo church mna bono na rago dana na kero mo church Nyamira I court agoteba buna omo speaker na bwate conservatory orders chigo stop even impeachment omago teno under national television omago dana that was by the way na motebiria enda na ndarigereri kero bairete kina kotini yogo challenge chiga set notices under judicial review omo church na ndagata no mo speaker na abwate conservatory orders chi arenge maintain status quo chi como make a decision and they onzi uno mo speaker na ndakadana even impeachment was to disturb him to discharge his duties. Okongo intubuna chire imanito ago advice rigaki na yosomete richiko tako interpret kemberera tako takari chiko ligo isanekie birenga libia gobwate byo gwachieve konyoro bo governor abantu twarosire naye na inje ngote byantu Banyamira na tiga Okongo anje gotoskabara itwensi na ndenda itemote biga senate terierera to stop kogenda mashinani senate omo senate achore buno mu MC achorire the only resolution no Okongo gocha Nyamira to isaranse buna barai abarende tari gota ko isaransa nabantu ache tomobetereri to isaranse erinde to sorofu mu chando Nyamira tore asobwamo injege ntongo de yabantu ba minto incherende 2017 kero tu arenge ko choro go senator incherende na mabira na arocha aronga rora mabira na notel nanda kairana nanda agacha ko tebana sogi sitabugati yakobekera gekoroto boniga osinyirungia gocha kongaina abantu ochakire nobo gengi bokonya gokura na nyaribo no mobe nanda da waisi agasaine konya komekia abantu banyakorora nyariba mabera tigatige nyariba kore gasia nande bono nyaribo nere ngoteyara abantu no nyomundu narogerira tarako accomplish bintu getebire bitatu no Okongo tigakobege Kongo bono tigabara ibos ochakero mogabana no mo senator women rep n'abajumbe bose baraigwana bare tomorembo yo enre buya baigwane kabisa banyare okorega asiamo mangana tokorakira lituko Okongo onya goshambulia omugabana yabidi no mugabana nere oshambulia Okongo mara n'abajumbe bande bashambulia gose no mugabana binde bigotokonya nonya mangana tokoranga aba MCA gete nabono barabumba taiti omorengo gete bagoshambuliana ebindo biri bono byate ibune chingaki ndado bate na inje buno morainga enjera yoka na masaba manene ko Nyasaye no gotige binde bi mubwatera nenjere na arolire mochaka okorera bana inje gas chingaki chiaere ono 2025 yaisire koera tobwato mwako moboka kwa 2026 mogo chamo mokora bana inje gas Nyamira tonerera bese totwara omorembe twende moto mwetani abuchi segi njibu atikende faida te ya segi te koleta para segi te koleta taya mache na maende esegi eragere abana inji Banyamira omate barabo babaligereti baganyete nga 2027 bagochora baraiboka beliso abaraibo bade eliso bakoleta maende bali monteberete chisegi montamete chiwadi cheno inuganya 2027 moko bugochika kiagera abana inji bono bataiti segi bataiti omorembe na maende no bwachi gento yansi nyine Nyamira nekamo nena de gukwanira ase esege anda Nyamira esege anda Nyamira igo ekogererwa n'abantu bamanyekaina asoyo mo baro mo senator ito tuakagerete kurwaga jagete eremo mo senator bege to tera to gayo kambe kere isogis bono tema tie kuru isogis na nenkia atagetabe ke ekroto ko choro mo senator akoro ko Okongo mugeni omwana osomere dalichi tukaete ngano muntu mungaini yake oyumokire obeire comedian ado tomo sabere ni baga temo ebitin rojo mo senator mugima okoimoko genda sironga obeka chi video na sironga enda sirobaki gege ndrete asomo kama nabe kiti basia hivi
nechi pesa chiriyo umweshimiwa William Ruto atebete kera ku national government inchira ikanyamira chipesa chigendete industrial park keri nechi abana begeta site chigendete kwa gacha industrial park yage ndo twara ko soromo senate kuruge sabe elected 2 times tana gota nyamira tama ndona assembly ya nyamira nane kirukia tama dio sekera noko na gotanga tangi bono gwatra wa musie ba minto ba kwenda goto kolega nyamira igo olio ko batanga tangi Nairobi street no abege street wa musie ba nyamira mbali gas Nairobi bakale gotara tuma dio ndo bakuli Nairobi batikile chigoti chia bone ga tonali go sabu mugaba no ito amo senyaligo no mu muroyo korokwa okongo mugeni baikaranseamo bakorera banyamira magendero nara manyamira batagete kuno mugaba na letire biragita bigendrete gas okongo tatagete bando biragita bikorega gas ya ni incitement muarali senate bunaro lekana osoko bunaro lekana kobeka chichumbi incitement yo kagendrete igo senate okongo mugeni abana njimba koligerete moso abantu baborabu n'abantu banotumugeranga anto koligerete ntorores igobore mugetutu wamanga tonarumo senate nyamira ko mugeni igago support obo speaker bo mugetutu boche bo hirhanko ula mugetutu ba mugendeke bono no mugetutu mugetigara na keroki aba getutu mugetigara na keroki mambyo kona mugeni ngochar entutu amuroka no kongo nyamenwebere mambyo ngochar ga atene na matanga abangaine kago cha mugori ngaki ebandera yetubu speaker nikayere kagero monto manene nyamira no mugabana obati bunano no deputy lakini koligere dia siri jikoligere nikenya umuntu gatatu no speaker e president ko no speaker nyamira omo abantu abato chibendera go bare babere omugabana no speaker omo speaker nero wetoni gabana e budget yako na magendero omo speaker kane goyese chinchibweta omo speaker kane kwembiche gabana tego bayigo abantu betu babugetutu tego abantu betu omo mahene abana betu bachakire gutungena kurutu abagire chukura gochakira aba MCA kana musango nyamero ngayalega naibo abantu bamuntu bagatana batage mugambya gwegenere otangote nagaki Nemena ko teba abantu bagesimana karantini emwa mutomete arua no speak to gorbena ko okero nemwa mutomete imwa mutomete baanga isro mwana dio no gobetu baku SNet ikwaje kerumbura mama mo Senate ukericho omo Senate ukisi oyonga igobate bete no kero nero speaker onyamira kiseria okomo mugeni okomo nemenwebere kuko boriga abagetutu mbode getokoze ntoko twaro bugabana tutwaro senata tutwaro deputy tutwaro mbako speaker de ko bira ya kerenyo abantu bami to site ngalo asisen mebe getutu bami ndo nele sabera ni mwana uli tukelimo ngo chakobare